Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o cael dod ger dy fron ac yn llawenhau am bob un cyfle i ni'n cael dod i geisio dy wyneb, i alw ar dy enw, i edrych ar dy air ac yn gweddio o Dduw. Y bydd dy air yn bywhau yn ein heneidio ni a bydde di trwy nerth yr ysbryd glân yn peri ein bod ni'n dod yn agosach ata ti, yn dod i weld mwy o'r gwirioneddau yma. Ac i rai o Dduw sydd mewn tywyllwch i ddod at oleini yr Efengyl. Trigar haw wrthym yn y dyddiau yma i ni'n gofyn am ymweliad o ddifri, tywalliad o'r ysbryd glân arnom ni. Fel unigolion, fel eglwysi ar hyd a lled o wlad ar byd, ond hefyd fel y bobl o Dduw yn gyffredinol, a byddwn ni yn cael gweld y chweliad ata ti, a bydd na gyffesu o'n pechod, o'n crwydro, ac y bydd na edifeirwch o Dduw, ac yna o Dduw y bydde di yn dod, ac yn gweld yn iawn i dywallt ysbryd, i fendithio dy bobl unwaith eto, i ddod ac i weithio'n rymus yn ein plydd. Tro ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr ohonot, bendithio'r amser a diogela ni nawr, i ni'n gofyn i'n oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn i ni ddarllen o air Duw. Eich atgoffa am yr cyfarfodydd sydd ar gael ar y wefan, Nghapel yr Rhath, ar ddydd Mercher i ni yn darlledu'r egluro'r Efengyl. Hynny am 6 o'r gloch ar Brynhawn dydd Mercher. Ac yna y bwriad yw trio cael y myfyrdodau byr o emynau'r Efengyl yn barod ar gyfer dydd Llun. Dydd Llun neu dydd Mawrth yw'r bwriad, yna beth ni'n ymgeisio i osod yr myfyrdodau hynny ar y wefan. Ac yna wrth gwrs ar y sil, os dyw a'i mynd, hanner awr wedi 3 ein hoedfa bregethu. Mae gadewch ni ddarllen o air Duw. Llyfr yr Actau, y drydedd benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau penod 3 ar adnod gyntaf. Pedr hefyd ac Ioan eithant i fyny i'r deml ynghyd ar yr awr weddi, sef y 9fed, a rhyw ŵr cloff o groth ei fam a ddygyd, yr hwn, a ddodent beinydd wrth borth y deml, yr hwn a elwyd prydferth, i ofyn elusen gan yr rhai a elai mewn i'r deml. Yr hwn pan welodd fe Pedr ac Ioan ar fedr myned i mewn i'r deml, a ddeu syfod gael elusen, a Pedr yn dal sylw arnom gydag Ioan a ddywedodd, edrych arnom ni, ac efe addaliodd sylw arnynt gan obeithio cael rhywbeth ganddynt. Yna dywedodd Pedr, arian a gair nid oes gennyf, eithyr yr hyn sydd gennyf hynny rwyf yn ei roddi i ti, yn enw Iesu Grist o Nazareth, cyfod ar hodio. A chan i gymryd ef erbyn ei ddeheilaw, efe ei cyfododd ef i fyny, ac yn ebrwyd ei draed ef a'i fferau ac adarnhawyd. A chan neidio i fyny, efe a safodd ac a rodiodd ac a aeth gyda hwyd i'r deml, dan rodio a neidio a moli Duw. A'r holl bobl a'i gwelodd ef yn rodio ac yn moli Duw, ac yr oeddent hwy yn ei adnabod mai hwn oedd yr un a'i steddau am elusen oedd bort prydferth y deml, a hwy a lanwyd o fraw a senedigedd am y peth a ddigwyddasau iddo. Ac fel yr oedd y cloff a'i achasid yn atal Pedr ac Ioan, yr holl bobl yn frawychus ac gydredodd atynt i'r porth a elwyr porth Solomon. A phan welodd Pedr, efe atebodd i'r bobl, ha wir Israeliaid, beth awnewch chwi yn rhyfeddu am hyn? Neu beth awnewch chwi yn dal sylw arnom ni, fel pe trwy ein nerth ein hun, neu ein dywioldeb a gwneithom i hwn rodio. Dyw Abraham ac Isaac a Jacob, dyw ein tadau ni a ogoneddodd ei fab Iesu. Yr hwn a draddodaswch chwi ac a gwadaswch gerbron Peilat pan farnodd efe ef i'w ollwng yn rhydd. Eithyr chwi a wadaswch y sanct a'r cyfion ac a ddeisyfaswch roddi chwi ŵr llofruddiog. A thywysog y bywyd a laddaswch, yr hwn a gododd Duw o feirw, o'r hyn yr ydym ni yn dystio. A'i enw ef, trwy ffydd yn ei enw ef, a nerthodd y dyn yma, a welwch ac a adweinwch chwi, a'r ffydd yr hon sydd trwyddo ef, a roes iddo ef yr holl iechyd hwn yn eich gwydd chwi oll. Ac yn awr frodyr, mi a hwn mae trwy adnabod y gwneithoch megis y gwnaeth eich pendifigion chwi hefyd. Eithyr y pethau ar agfynegodd Duw, trwy enau ei holl broffwydi y dioddefau Crist a gyflawnodd e fe fel hyn. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Mae gyda chi edrych ar
un o'r adnodau hynny. Ni'n edrych ar y darn, ond yr adnod yn fel testyn, adnod 14 o'r drydydd benod o lyfr yr Actau. Eithir chwi a wadasoch y sanct a'r cyfiawn, ac a ddeisofaswch roddi chwi w'r llofruddiog. Nawr mae'n hanes cyfarwydd iawn ond diwe. Lle iachawyd claf, ac wrth ymateb i gais y claf am elusen ganddynt, fe ymatebodd Pedr. Roedd Pedr ac Ioan yna, fe ymatebodd Pedr yn y geiriau sydd yn gyfarwydd iawn, yn enwedig i bobl sydd yn mynychu capel ac sydd wedi clywed yr efengyl sawl gwaith. Dyma chi adnod cyfarwydd, adnod 6. Yna dywedodd Pedr, arian ac air nid oes gennyf, eithir yr hyn sydd gennyf, hynny yr wyf yn ei roddi i ti, yn enw Iesu Grist o Nazareth, cyfod a rhodia. Ac wrth gwrs, yn syth, fe gododd ar ei draed, ac yr oedd hwn yn gallu cerdded, ac fe folodd e ddiw. A gwelwyd ymateb ymhlith y bobl o ganlyniad i hyn, fe nath dorf ymgynnull ac i ni'n symud ymlaen yn yr adroddiad i adnod 10 ac 11, a hwy a lanwyd o fraw a synedigaeth am y peth a ddigwyddasau iddo, ac fel yr oedd y cloff a'i achasydd yn atal Pedr ac Ioan, yr holl bobl yn frawychus, ac i dredodd atynt i'r porth a elwyr porth Solomon. Nawr, fe welodd Pedr hyn fel drws a agorwyd gan yr arglwydd. Cyfle i bregethu gair Duw, cyfle i gyhoeddi yr efengyl. Ac fe welodd e barodrwydd ynddynt yn y bobl i'w wrando. Nid fel i chi'n gweld yn y benod blaenorol gan rhai lle roeddent yn gwawdio, ei cyhyddo fod wedi meddwi. Nawr i chi'n gweld rhyw newid yn y dorf, yn yr ymateb. Mae yna rhyw dynerwch yna, ymddengys fel ei bod yn fwy agored i wrando. Nag yw hwnna'n hyfryd. Ac hefyd i Pedr i ddyrnad hyn ac yn gweld bod na amser i gyhoeddi gair Duw ac fod hwn wedi cael ei osod ger ei fronau ac nawr bod na gyfle i bregethu yr efengyl. Wel, hoffwn ni yn gyntaf edrych ar diffyg y ceisiwr ac yna condemniad i'r pechadur ac yna'n drydydd ac yn olaf llwyddiant yr efengyl. Wel, yn gyntaf, y diffyg yma sydd yn y ceisiwr neu'r ceiswyr. Adnod 12. A phan welodd Pedr, fe atebodd i'r bobl, ha wir Israeliaid, beth aw newch chwi yn rhyfeddu am hyn? Neu beth aw newch chwi yn dal sylw arnom ni fel pe trwy ein nerth ein hun neu ein dywioldeb gwneithem i hwn rodio. Nawr, yma, i ni'n gweld nad oedd y dorf wedi llwyr ddeall, nag o'n. Bod na le i fod yn ddiolchgar ei bod yn fwy agored. Mae'n rhaid wastad deall. Nawr, wrth gwrs, dydyn ni ddim yn gwybod i sicrwydd pa gynulleidfa sydd gennym. Mae'n amhosib dweud yn diwedd. Mae'n amhosib dweud yma heddi achos gyda'r we oedfan sydd ar y we nawr, dydyn ni ddim yn gwybod pwy sydd yn gwrando, ble maen nhw'n gwrando, pryd maen nhw'n gwrando. Fe all rhywun fod yn gwrando ar y bregaeth yma, os dyw e'n mynd 20 mlynedd ar ôl yr achlysur, ond fe allai fod yn fyw ar y pryd ac yn ymhen dyddiau ac wythnosau. Fe allai fod yn ein gwlad fach ni yma yng Nghymru, ond fe allai fod dros y moroedd i gyd. I ni'n gwybod bod yna Gymru gael ym Mhatagonia. Nawr wrth gwrs, does dim cyfieithiad ar y funud o'r negeseuon yma, felly mae angen i bobl sy'n gallu siarad Cymraeg i fod yn gwrando ac i ddeall y neges yma. Ond dydyn ni ddim yn gwybod. A beth awn ni yn gwybod am bob un sydd yn gwrando mhob cwr o'r byd. Dydyn ni dal ddim yn gwybod i sicrwydd beth yw i cyflwr i cylonau nhw. Ond mae yna elfen yn does, ac falle mewn cynulleidfa pan ych chi mewn capel a chi'n gweld y bobl, mae yna elfen oes o ddirnadaeth i chi'n gallu gweld. Mae'r wyneb yn aml yn rhoi rhyw fath o syniad i ni o gyflwr. Falle bod nhw'n pobl yn cuddio y cyflwr, ond ambell mae'r wyneb yn dweud, mae'r osgwrdd y corff, chi'n gallu gweld, mae yna galedwch ambell waith, mae yna wrthwynebiad, mae pobl ddim yn edrych i'r llygad a ddim am i chi feddwl bod nhw'n ymddiddori. Ac i chi gallu gweld yn rheini, does dim diddordeb yn rhein. Dyn nhw ddim eisiau gwrando, falle mae yna rhyw ragfarn yn erbyn y neges neu yn erbyn y pregethwr. Ac i chi ni weld e.
Ond nid bob tro i ni'n dernad yn gywir, ond mae yna rhyw syniad yn does. Ond fan hyn i ni yn gweld, falle doedd rhain ddim wedi deall, ond yn fwy agored, ac felly mae yna rhyw galondid yma'n does. Ond mi byddwn ni'n hapus iawn i weld hyn. Dyna math o gynulleidfa, ni'n gweddio amdano. Wrth gwrs, dydyn ni ddim eisiau pawb i ddod mewn sydd yn ddiwinyddion mawr ac yn gwybod y cyfan na. Dy beth i ni eisiau gweld yw pobl o'r byd yn dod mewn i'r oed fan ac i ddod i eistedd lawr ac falle dim dealltwriaeth o gwbl, dim cefndir o gwbl, ond bod na barodrwydd i wrando. Dyna beth i ni am weld. I ni am weld hynny yn y byd, i ni am gweld hynny yn y rhai sy'n profesu, i ni am i weld y plant, Cristnogion, pobl ifanc, sydd wedi cael ei magu yn yr eglwys. Dyna beth i ni eisiau gweld yw'r rheini yn dod ac yn dangos parodrwydd. Nawr wrth gwrs, fe allan nhw fod yn barod i wrando, falle bod e ddim yn amlwg ar y wyneb, ond dyna'n gweddi ni, yw i weld yr awydd yma, i glywed mwy. Dyna beth fyddwn ni'n hapus i weld. Y diffyg dealltwriaeth, y diffyg cefndir fan hyn. Dyw'r pethau ni ddim yn bwysig o gymharu ar parodrwydd i wrando. Dyna beth i ni eisiau gweld. Dydw i ddim eisiau gweld rhywun yn dod mewn a gallu dweud allai ateb bob un cwestiwn. Pwy oedd mab y brenin yma yn y wlad yma a rhyw adeg arbennig yn y Beibl. Mae yna rhyw quizzes oes a rhyw cystadlaethau chi'n gofyn cwestiwn. I chi'n gwybod lot am hanes y Beibl a pa wlad nath beth i bwy. Na beth oedd enw gwraig y brenin, neu beth bynnag. Dyw'r pethau ni, wel falle bod nhw, maen nhw'n bwysig i bwynt ac yn ddefnyddiol i allu gwybod os ych chi'n gyda cof sydd wedi cofio'r peth yna. Ond beth yw'r peth pwysicaf? Yw bod chi'n deall yr Efengyl? Bod chi yn deall beth yw ffordd i achawdwriaeth? Dyna beth yw'r pethau chi am i dysgu, yr athrawieithau hynny, yr oes sylfaenol. A dyma beth i ni eisiau gweld yw rhywun sydd yn dod mewn sydd eisiau gwybod. Mae yna syched a newyn am gyfiawnder. Mae nhw'n sychedu am atebion i'r gwir pethau pwysig mewn bywyd. A felly'n gweddi nawr yw hyn, nad oes na ragfarn ymhlith yr rhai sy'n gwrando. Nad ydych chi wedi penderfynu'n barod eich safbwynt. Mae hwnna mor dorcalonus. Pan ych chi'n mynd i'r pwlpid ac yn pregethu ac ych chi'n gwybod, chi'n gweld ar wyneb rhai, mae yna rhyw ragfarn yna. Does dim bwriad ganddynt i wrando. Dyn nhw ddim eisiau gwrando nawr wrth gwrs. Dyma beth sydd yn gyffroes i'r gynulleidfa ac i'r pregethwr. Mae Duw yn holl alluog. Ac fe alle feddalhau y galon caletaf gyda'r rhagfarn fwyaf. Ond i ni am weld hynny, yr parodrwydd. Dyna beth i ni eisiau gweld. Ni'n gwybod fe all y parodrwydd fod yn ystod yr oedfa. Falle bod rhywun yn gwrando yn ei cartref nawr, gyda'i teulu yn gwrando, ac falle bod yna rhyw yn trio cuddio'r ffaith bod nhw'n gwrando, ond yno yn clywed y geiriau fod yr rhagfarn yn dechrau toddi ffwrdd. Dyna beth i ni eisiau. Bod diddordeb ganddo chi. A wedi glywed mwy, fod yr ysbryd glân wedi dechrau agor y llygaid yr enaid digon i chi gallu gweld bod angen arnoch chi. A digon i beri i chi feddwl, o dy'r pethau mae'n iawn. Yn peri chi ymholi fwy. Roedd y dorf yma. Roedd nhw wedi rhyfeddu'n do. At yr hyn a welsant. Roedd y claf wedi achau. Doedd nhw'n gallu credu beth, ond nhw'n gallu credu beth, ond nhw'n deall beth, ond nhw wedi rhyfeddu, nhw wedi cael sioc. Un nad oedd wedi gallu cerdded erioed. Ei eni felly ac yna, ei fod yn gallu rhodio, nid oedd yn deall. Ac nawr mae Pedr yn ei cyfarch. Ac mae'n ei holi nhw. Ha wir Israeliaid, beth aw newch chi yn rhyfeddu am hyn? Roedd rhain yn gyfarwydd ar Hen Testament. Roeddent yn ei ddewon Israeliaid, wedi ei magu ar hanesion yr Hen Testament, y proffwydi. Roedden nhw'n gwybod, mi fydde'r rhain yn gwybod enwau'r holl proffwydi, mi fydden nhw'n gallu dyfynnu'r proffwydolaethau. Y broblem oedd roedden nhw yn cam ddehongli'r proffwydolaethau, ond roedden nhw o leia'n gallu dyfynnu'r proffwydolaethau, felly roedd y wybodaeth pen yno, ond ddim yn gallu i dehongli nhw'n gywir. A byddant yn gyfarwydd ar cynnwys a'r sôn bod y Meseia yn mynd i ddod. Mi fydden nhw'n gyfarwydd, mi roedden nhw'n aros i'r Meseia ddod. Gyda sicr byddant yn gyfarwydd â gweithredoedd yr Iesu.
falle ddim wedi rhoi y ddoi at ei gilydd, ond mi fydden nhw wedi clywed am un oedd yn honni fod y Meseia, wedi clywed am ei weithredoedd e, am ei wirthiau fe, ac yn gyfarwydd o'r cyfan oedd yn wir amdano. Ac felly, mae Pedr yn gosod her i'r rhain. Y cwestiwn yma, yn gofyn, pam i chi'n rhyfeddu? Yr oedd Pedr ac Ioan yn dilynwyr, yn ddisgyblion i'r Iesu, ac felly yn dilyn llwybrau'r Iesu. Ac an i'r Iesu wneud gwirthiau. Ac felly roedd ei ddisgyblion rhoddwyd nerth iddyn nhw hefyd i fedru wneud gwirthiau rhyfeddol yma. A pam felly oedd Pedr yn gofyn i'r rhain, pam y fas yn dod? Os ych chi wedi gweld a chlywed yr Iesu'n gwneud gwirthiau fel hyn, efallai pam i chi felly yn syni fod ei ddisgyblion? Dwi ddim yn gymaint o ryfeddod. Efallai rhywun sydd yn gwrando, sydd falle yn rhyfeddu, yn cwestiynu y pethau yma hefyd. Falle rhai o'r pethau yma i chi'n darllen wedi clywed a bod yn rhoi rhyw rhyfeddod i chi. Falle rhywbeth sydd wedi digwydd hefyd. Chi wedi gweld, falle gwaith gras yn bywyd rwy'n am wedi peri chi ryfeddu, bod chi wedi gweld pobl eraill yn dod i Gristnogion. Gymaint o bethau sy'n gallu achosi ni ryfeddu, ac roedd rhain wedi rhyfeddu. Falle rhain rhyfeddu bod yna bobl fel ni'n credu'r fath bethau heddi, bod hwn yn bosib. Mae'n rhai pobl, hyd yn oed sy'n cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol, ond mae rhai pobl yn y byd, yn edrych ar pobl fel ni yn rhyfeddu bod ni'n credu bod y wirth yma wedi digwydd gyda Pedr. Yn yr oes hon, yn yr unfed ganrif ar 20, yn bod ni dal yn credu mewn gwirthiau. Falle bod hwnna'n achosi trafferth i chi. Balchder dyn wedi mynd mor bell, caledwch dyn yn gwthio Duw allan yn llwyr ond Duw e. Gwelwn hwn yn enwedig yn y dyddiau yma wrth ymateb i'r salwch sydd ar led. Does dim lle i Dduw nag oes. Pobl yn rhyfeddu bod rhai fel ni yn credu mewn Duw sydd yn gallu rheoli'r holl fydysod. Petai ni yn dweud ar goedd mewn ambell i le, mae Duw yn rhoi rhybydd i ni fan hyn. Mi fydden nhw'n rhyfeddu, efallai rhai rhyfeddu ddechrau yn meddwl, falle bod hwnna'n wir, ond ddim erioed wedi clywed o'r blaen. Ac eto wedi, yn peri pendleth iddyn nhw, yn peri sioc iddyn nhw, ddim yn deall, ac yna falle bod nhw'n feirniadol, a chi'n meddwl hwnna'n anheg, o pobl yn dweud, dyma'r diffyg dealltwriaeth, hyd yn oed rhai sy'n profesi, yn meddwl, sut gallen ni fod, mae yna pobl dda, pobl neis wedi dioddau, ac dydy Duw ddim yn gwneud pethau felly. Ac bod yn holl bywyd ni yn nwylo Duw, does dim deall, falle bod Duw nawr yn rhoi rhybydd i ni, trowch ato fi, ond mae fel bethau'r byd yn rhyfeddu pan mae'r eglwys yn crybwyll y peth. Cadwch chi Dduw allan o'r holl beth. Peidiwch a dweud ar unrhyw beth o'r fath. Mae'n afiach, mae'n greulon. Mae'r byd yma mor aniwiol. Does dim ystyriaeth o unrhyw beth. Mae'n rhyfeddu a bopeth. Ond falle beth i ni eisiau gweld mi fod y rhyfeddu, ond fod y rhyfeddu yma fel rhain, bod yna dechrau meddwl, a yw'r pethau yn wir? A oes gwirthiau'n gallu digwydd? Oedden nhw wedi gallu digwydd pryd hynny? Ac mae'n pobl wir yn credu bod pethau fel hyn go iawn wedi digwydd. Bod ni pobl dal yn credu fod y holl fyd y bydysawd yn nwylo'r arglwydd. Bod ni'n credu hynny. Ond sylwch hyn, y diffyg yma yn y ceiswyr, y rhyfeddu at be welon nhw, nad oedden nhw'n deall, ac y rhyfeddu, a falle mynd ymhellach cwestiynu. A falle rhai yn amau. Beth sydd yn mynd mlaen fan hyn? Ond falle rhai'n rhyfeddu yn gadarnhaol. Ac yn meddwl, mae rhai meddwl, mae yna rhywbeth fan hyn. Mae yna rhywbeth am y bobl yma. Mae yna rhywbeth amdani, mae yna rhyw awdurdod yn ei llefaru nhw. Mae yna rhywbeth yn ei gweithredoedd nhw. Mae yna rhyw awdurdod fyna. Ac nawr mae yna ymholi. Ac efallai roedden nhw'n dechrau ceisio. Ddim yn deall. Roedden nhw'n dechrau ceisio. Eto i ni gweld y diffyg yma yn ei dealltwriaeth nhw. Bu rhaid i Pedr rhybuddio'r rhain i beidio rhoi unrhyw glod iddo fe. I'r disgyblion. Peidiwch a camddeall. Dyma'r broblem eto. Falle bod yna rhai wedyn yn dyrchafu'r pregethwr, yn dyrchafu Pedr, yn meddwl, wel, mae'r rhain, mae yna rhyw nerth arbennig am rhain. A mae Pedr yn dweud,
Neu beth awnewch chi yn dal sylw arnom ni, fel pe trwy ein nerth ein hun, neu ein diwioldeb y gwneithon ni hwn radio. Ac yn rhybuddio nhw, does dim pidwch â cam ddeall, pidwch â peri bod chi'n dechrau ceisio bod yn ein cwmniad ni ac dyrchafu ni ac addoli ni hyd yn oed, oherwydd bod na rhyw nerth ynom ni, neu bod na rhyw ddiwioldeb yno ni, bod ni'n bobl dda, bod ni'n hyn a'r llall. Pidwch â gadael i hynny ddigwydd. Mae am i Dduw cael y clod dyna mae am rhaid i ddeall. Peidiwch â cam ddeall. Nawr wrth gwrs, fe fydd na gam ddeall ar y cychwyn. Ond os ewn ni'n ôl i beth wedyn ni ar y dechrau, beth ni eisiau? Y cam ddeall, y rhyfeddu, y diffyg dealltwriaeth, oes na awydd i ddysgu ac i wrando. Yr oedd Pedr dal yn gweld fod y drws llydan agored i bregethu am ffordd iachawdwriaeth iddynt. Roedd e yno, roedd Duw wedi darparu hyn, roedd yr ysbryd glân wedi paratoi, allan ni ddweud, allan ni fynd nôl yn bellach wrth gwrs, dwi'n hoffi dyfynu'r enmyn cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, achos dyna'r gwir, dyna beth sydd wedi digwydd, trefnwyd hyn cyn, ac rhagluniaethau bywyd yn arwain i fyny at yr oedfa honno. Fel yr oedfa nawr, i ni'n ei bregethu nawr, a rhai ni cytrefi'n gwrando, rhagluniaethau Duw wedi trefnu hyn, cyn llunio'r byd. Ac felly, trefnwyd y bydde'r plentyn, y person ifag, yr hen wr, yr hen wraig, beth bynnag yw yr anffyddiwr yn gwrando yn ei cartref. Ac wedi dechrau rhyfeddu, dechrau gwestiynnu, ond o'r diwedd mae'r ysbryd glân wedi peri bod chi am wrando, bod chi'n rhoi eich rhagfarnau o'r neilltu, ac bod chi'n dechrau meddwl, oes na wirionedd yn y peth yma, a yw'r peth yma'n iawn, ac bod y drws wedi agor. Dyna chi gyfle mae'r arglwydd wedi rhoi i ni nawr yn ei ragluniaethau. Fe roddodd agorodd y drws a cyfle i Pedr i bregethu i'r wir Israeliaid yma, ar ôl y wyrth o iachau'r claf yma. Ac felly nawr heddi o dan yr amgylchiadau yma, pawb yn gaeth yn ei cartrefi ac yn gwrando, falle mwy yn gwrando ar oedfa yn pregethu nawr nag oedd o'r blaen. Dyna chi ddrws, dyna chi gyfle, mae'r cyfle wedi dod ac efallai trwy ras Duw fod yr ysbryd glân wedi peri, fod y rhagfarnau yna'n dechrau diflannu. Falle bod yna petai un byddwn ni llawenhau, ond o'n i'n gweddio am fwy, ond petai un yn dechrau ystyried y materion yma. Wel, gyda'ch ni symud ymlaen. I ni wedi edrych ar y diffyg yn y ceisiwr, ond sylwch, dyw'r diffyg ddim yn golygu dyna diwedd y stori. Na, mae'r stori yn cychwyn. Y diffyg, mae yna diffyg yn pob un ohono ni. Roedd yna diffyg yn pob un Cristion pan yr oedden nhw'n ceisio. Doedd dim un Cristion yn deall nac yn gallu ateb y cwestiynau, ac roedd yna rhyw ryfeddu a pob math o bethau ac yna'n dechrau agosau cyn dod yn Cristion. Ond nawr i ni'n edrych, roedd yna gondemniad i'r pechadur fan hyn, fel mae Pedr yn y bregedd hon, mi roedd e'n condemnio'r pechadur. Sylwch ar y ffordd mae Pedr yn pregethu, fe fanteisiodd ar y cyfle yn do, ond hefyd ni gamodd nôl o gyhoeddi'r holl wirionedd. Nid ei fwriad oedd bod yn ofalus mwyn cadw i gynulleidfa am rai misoedd. Wrth gwrs, i ni'n ofalus, i ni'n gweddio na fydd dim byd fydd yn cael ei dweud wrth bregethu, fydd yn mynd allan o'n ffordd i dramgwyddo, ond mae'r efengil yn tramgwyddo. I ni'n gwybod hynny. Dydy ni ddim yn allan o'n ffordd i frifo pobl, ond mae'r ysbryd glân yn dwysbigo'r enaid ac mae'n brifo. Ac felly ni'n gweddio, fydd pobl yn teimlo'r boen mewnol yna, ond dydyn ni ddim yn neud yn y ffordd i ni yn bod yn gas i bobl. Ac felly fan hyn, dyna'r peryg, bod yna beryg, a dyma beth dwi'n credu sydd yn eog o'r oes ohoni heddi. Mae'r eglwys wedi mynd yn garedig iawn yn y ffordd i ni'n pregethu'r efengil, yn cadw i ffwrdd o ormod o bynciau am bechod. Ac yna, o'n nhw falus iawn, cyn bellai bod chi wedi profesu, popeth yn iawn, achos pwy i ni gwestiynu, a dyna'r oes i ni yn ddi heddi. I ni, os oes rwy'n y profesi ac eto dal i rodio nghanol y byd a'i bechod a'i frydni, a dal i wneud yr holl beth yna, pwy i ni gwestiynu? Ac felly, dyna'r lefel i ni wedi cyrraedd. Dydyn ni ddim yn pregethu'r efengil fel ag yr oedd ac yn pregethu edifeirwch a phechod a gwaed Crist a bar. Dyw pethau hynny ddim yn digwydd llawer. Mae yn digwydd, ond dim llawer. I ni ddim yn cael cwestiynu pobl sy'n profesi.
A dyma lle dwi'n credu yw'r broblem. A mae'r eglwys wedi mynd mor chwit-chwat. A mae'n bechadurus. Mae'r un elfen wedi mynd yn llwyr ar ei trywydd cnawdol, bydol, canu caneuon mewn ffordd llipa sydd ddim yn llawn yr efengyl, a llawn o athrawiaethau a pharchedig ofn. Ond yna mae yna elfen arall o'r eglwys sydd wedi gyrru'r ysbryd glân i fod yn llwyr. Ac i ni'n gofyn pam i ni fel i ni. Wel, tybion ni doedd Pedr, a na'r un o'r apostolion, nac un o'r proffwydi, dim fel i ni heddi. Yn cadw'r pethau yma lawr yn ofalus, yn yr ystyr cnawdol hynny. Na, doedd e ddim, fe bregethodd yr efengyl iddyn nhw. Nid ei fwriad oedd bod yn ofalus mwyn, wel, mae rai fi gadw'r gynulleidfa yma, achos os fyddai'n colli'r gynulleidfa, fe fi na ddim cefnogaeth i mi, a fe ddim yn gallu cario ymlaen, ac ond oes na. Mae yna bwysau arweision yr arglwydd, ac mae'r gynulleidfa, mae'r aelodaeth yn aml yn gallu peri i'r neges yn y pwlpit newid, achos mae yna rai yn dangos arwyddio neu bod nhw'n dechrau bod yn anhapus gyda'r tôn y llais, cynnwys y neges, y disgwyliadau, ac yn crybwyll hynny, ac felly yn dweud, maes o law os fydd hyn yn cario ymlaen, fe fyddai'n gadael ac yn wrth gwrs, mae'r gefnogaeth ariannol yn diflannu, ac mae'n rhoi pwysau mawr ond diwedd, mae e. Ac falle bod y gwas yr arglwydd yn teimlo'r pwysau yn meddwl, os fyddai'n cario ymlaen fel hyn, fi dim cynulleidfa gen i bregethu iddo, ac felly fyddai ddim yn gallu, fi rai fi fynd i'n weithio, ac felly fyddai ddim yn gallu cael yr amser, a mae'r pwysau yma'n cynyddu. Mae e, a mae'r gynulleidfa mor eog yn ein gwlad ni, yn rhoi pwysau ar weithio'r ar arglwydd. Mae yna gyfrifoldeb ar gweithio'n ar arglwydd a mildio'r pwysau hefyd. I ni gyd wedi pechu yn do. A mae yna le i ni gyd wedi farhau. O, nid felly Pedr. Fe safodd e fan hyn yn do. Fe safodd e, a fe bregethodd yr efengyl. Fe ath e syth ati. Doedd e ddim eisiau rhoi adloniant. Nid adloniant oedd y wyrth. Nid mwyn rhyw adloniant arbennig i'r dorf, na roedd hwn yn rhan o gynllun Duw. Yr oedd gwyrth wedi digwydd arwydd o drigaredd, ond hefyd trwy hynny agorwyd drws, y mae popeth fan hyn, i chi'n gweld, y mae mynd, o'r wyrth, mae'n mynd syth i bregethu'r efengyl. Y cyfan, mwyn gogoneddu Duw. A modd i ogoneddu Duw ymhellach trwy gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Edrychwch ar adnod 13. Duw Abram ac Isaac a Jacob, Duw ein tadau ni, a ogoneddodd ei fab Iesu. Yr hwn a draddod asoch chwi, ac a'i gwadasoch gerbron Peilat, pan farnodd e fe i'w ollwng yn rhydd, chi sydd yn eog. Atgoffa nhw mae crefydd hwy yr oedd yn ei bregethu. O, mae e, dwi ddim yn gwastraffu amser fan hyn ag yw e. Mae'n mynd syth at waelod y mater. Mae'n bersonol iawn. Chi'n gallu dychmygu iddo edrych i'w llygaid. Allech chi ddychmygu fe'n edrych i'w llygaid. Ac yn dweud, eich Duw chi yw'r Duw dwi'n sôn amdano. Duw Abraham, ac Isaac, a Jacob, Duw ein tadau ni. Nawr mae yn glir ac yn blwmp ac yn blaen ac yn heriol, ond sylwch mae'r gair bach ni'n yn dod mewn. Mae yn rhoi ei hun yn uniaethu gyda nhw. Dwi'n un ohonoch chi, mae yna rhyw elfen o dynerwch hefyd. Mae yna gadernid ac mae yna dynerwch. Dwi'n un ohonoch chi. Ac felly, ein Duw ni, Duw ein tadau ni. Ef, dwi'n ei bregethu. Ac mae ei Duw nhw ac fy niwi oedd wedi gogoneddu ei fab ei hun. Mae e'n atgoffa nhw. Y Duw yma, ein Duw ni sydd wedi gogoneddu ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, y Meseia, fe yw'r Meseia. Dyna beth mae Pedr, mae'n mynd, mae'n dweud, o na fyddwch chi'n deall. Dyma beth sy'n eisiau chi deall. Chi wedi rhyfeddu at y wyrth yma, a pam i chi wedi rhyfeddu fyddwch chi fod wedi disgwyl y beth. Ond nawr trwy ras i chi wedi cael cyfle i wrando ar y bregethu. Ac nawr, dwi am ddweud wrthych chi, yr un sydd yn peri hyn i gyd yw'r un sydd yn Dduw i chi. Dyma Duw i chi'n honni yn addoli, Duw Abram, Isaac a Jacob. Ac fe yw tad yr arglwydd Iesu Grist. Yr un y proffwydwyd amdano. Ef gyflawnodd yr hyn oll a ddywedwyd y byddai yn ei wneud. Popeth y proffwydwyd amdano i fe, Iesu Grist. Mab Duw Abram, Duw Isaac a Duw Jacob. Fe sydd wedi bodloni'r tad.
A ogoneddodd ei fab Iesu, fe sydd wedi gogoneddu ei fab Iesu Grist. Atgyfodwyd efo'r bedd ar y trydydd dydd, mae wedi cael ei ogoneddu ar y groes, mae wedi cael ei ogoneddu ar ôl iddo fe atgyfodi o'r bedd. Ac yn nawr, mae'n cael ei ogoneddu, mae'n eistedd ddeheulaw y tad yn y nefoedd. Mae wedi cael ei ogoneddu fe, Iesu Grist, fe yw'r Meseia, fe yw'r un chi wedi bod yn aros amdano. Ac yna, mae e fel petai Pedr yn anelu ei saith at y darged, y galon. Yr oedd ei sylw ganddo. Sylwch, mi fyddwch chi'n gallu dychmygu tywelwch. Presenoldeb yr arglwydd yno'n sicr. Ac mi roedd yna dywelwch yno. Ac yna mae'n dweud y geiriau yma, mae'n anelu at y galon. Yr hwn a drafodaswch chwi ac a'i gwadaswch gerbron Peilat pan farnodd e fe ef i'w ollwng yn rhydd. Roedd e wedi barnu i ollwng yr Iesu yn rhydd, ond o na. Mi roedd e chi wedi barnu fod e'n iawn i hwn cael ei groesolio. Doedd Herod ddim yno pan oedd Pedr yn pregethu, na Peilat. Na siwr o fod dim un o'r arweinwyr crefyddol y wlad a osododd yr Iesu ar y groes. Ond roedd y dorf hon dal o'r un farn, o'r un safbwynt gyda'r un rhagfarnau a'i harweinwyr gynt. Yr un crefydd. Bydden nhw wedi wneud yr union yr un peth ar Iesu a wnaeth yr arweinwyr crefyddol, mi fydden nhw, petai nhw wedi bod yno ar y pryd, mi fydden nhw wedi wneud yr union yr un peth. Byddai hagwedd nhw yr un mor galed ac felly anelodd at ei calon. Dyna be nath e. Wrth bregethu fe anelodd at ei calon. Chi sydd wedi draddodi, chi fynod iddo sefyll o'i brawf o flaen Peilat. Chi fynod iddo gael ei groesolio. Chi weiddodd croesolio ef. Chi wadodd mai Crist oedd mab Duw y Meseia. Y holl freintiau gawswch chi. Gafoch chi'r holl broffwydolaethau. Go, ewch yn ôl. Mae'n cyfeirio at y salmau fan hyn yn ei gyd-destynau ac yn ar Eseia. Ewch at y proffwydi. Ac dowch yn nhw gyd ynghyd. Mae'n gyd yn pwyntio at Grist. Y gafoch chi'r cyfle, ond be wneithoch chi? Fe fynwch chi groesolio fe. Chi sydd wedi wneud hwn. Hwn oedd y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. A be wneithoch chi? Fe laddoch chi fe. A 24 ymlaen, eithir chwi a wadasoch y sant a'r cyfiawn ac a ddeisyfasoch roddi i chwi wr llofruddiog. A thywysog y bywyd a laddasoch yr hwn a godo diw o feirw o'r hyn yr ydym ni yn dystion. O, dyma beth i chi'n eog ohono. Dyna erchill, dyna gondemniad o bechod. Iddynt fyny galw am farwolaeth tywysog bywyd a rhyddhau llofrydd. Oes na rai sydd yn gwrando yn yr un sefyllfa. Falle roeddech chi fel yr Iddewon yn galw am ei waed. Yr oedd y fath atgasedd yn eich calonau tuag at Grist. Sut ych chi'n gwybod bod hwnna'n wir? Wel, i rai sydd yn y byd, efallai sydd yn gwrando am y tro cyntaf. Dydy ni ddim yn gwybod, chi'n nabod rhai fel hyn, siwr o fod, rhai sydd yn gwrando. Chi'n ceisio rhoi gwahoddiad iddyn nhw ddod i oedfa, neu i oedfa ddiolchgarwch, neu oedfa ar y sil, neu noswaith o garolau, neu beth bynnag yw e. Ac chi'n gweld nhw yn ymateb, pan mae'r falle carden yn eich llaw chi, a maen nhw'n gwybod beth yw e, ac maen nhw'n dechrau troi ac yn mynd rhyw ffordd arall. Ac yna, os nhw'n cael ei dal, a dyn nhw ddim yn gallu ffoi, mae yna rhyw esgus anhygol yn dod lan. O pam na fedra nhw ddod. O na, mae gen i ymarfer côr. Dyna'r un clasur. Mae côr gen i, bod e 6 wythnos i ffwrdd. Does dim un ffordd fedra i ddod ar nos iau. Mae gen i ymarfer côr. A mae'r ateb yna'n barod. A petai ni'n digwydd newid ei nos fawrth, siwr o fod fydd yn ymarfer côr ar nos fawrth hefyd. Neu rhyw ymarfer arall. Neu hyd yn oed os yna rhai sydd ddim yn gallu meddwl am ddim byd yn dweud, o diolch yn fawr, edrychau i weld be fedra i wneud. A beth yw hwnna? Croesolio paid di sôn wrtha i am yr Iesu. Dwi ddim eisiau dim byd i wneud gyda'r efengil hon. Dwi ddim eisiau dim byd i wneud gyda'r gair yma. O, maen nhw'n cadw draw. Beth yw adlywyrchiad o atgasedd tuag at Grist,
tuag at yr Efengyl, peidiwch i roi unrhyw gyfyngiadau ar fy mywyd i. Mae mywyd i yn ddigon cyflurus fel mae ar y funud. Mae gen i popeth fel dwi eisiau fe fod, popeth yn iawn. Peidiwch i abgwythio crefydd lawr fy ngwddwg i. A dyna'r fath o'r ymateb, croeshoelio ef, hoffen i beth erioed wedi bod, a beth chi'n cael gwared ohono fe, dwi ddim eisiau fe ddod mewn i mywyd i o gwbl, ond efallai eraill sydd yn dod o deuluoedd Cristnogol, a maen nhw'n dweud yr un peth, ond mewn ffordd wahanol. Mae'r floed croeshoelio ef yr un peth yn dod ohonyn nhw. Ond maen nhw'n dweud mewn ffordd, mae yn eu calonau nhw, maen nhw wedi cael digon ar yr holl beth. Efallai, tra'n gwrando ar bregaeth fel hon, yn teimlo yr cyfyngiadau yn eich bywyd. Cyfyngiadau yn dod o'r pulpit, y cyfyngiadau o'r capel, o deulu efallai. A mae'n corddio ddi mewn bod y teulu ddim yn gadael i chi. I fynd i ambell i lew, wneud ambell i beth i wrando a gwylio rhai pethau. Ac mae fel petai'r waliau'n dod mewn arnoch chi a chi'n teimlo chi ddim yn gallu ffoi. Efallai mewn oedfa fel hon o bod chi'n gaeth mewn stafell a chi'n gorfod gwrando. Achos bod y teulu yn o'n gwrando. Ond beth sy'n digwydd ti fewn i'r corddi ma oddi mewn? Nes bod bloed yn dod yn eich calon chi, efallai ambell yn eiriol ond fel arfer yn y galon croeshoelio ef. Ond nid dyma beth dymuno ni weld trwy nerth yr ysbryd glân yw fod y neges y gair yn cyrraedd eich calon. Fel nath Pedr, fe bregethodd e ac fe gyhuddodd e nhw o'r ladd yr Iesu. Sim eisiau ni liwio fe, nag os nhw liwiau pert. Beth am ni ddweud e fel ag y mae e? I chi wedi croeshoelio'r Iesu. Beth am y proffeswyr yni sydd yn llawn bydolrwydd ac yn mynd ar eglwys ar un ffordd ac yn dweud na dyma Cristnogaeth, chi'n gallu cario ymlaen yn y byd ac fod yn Gristion ar yr un peth. Beth yw hynny? Beth am ni ddweud e fel ag y mae e? I chi'n dweud croeshoeliwch yr Efengyl yna, i ni ddim eisiau'r Efengyl yna, na ni ddim cefnogi'r math yna o bregethu, na ni ddim sefyll am y math yna o Efengyl. Beth i ni eisiau yw Efengyl sy'n fwy agored, yn fwy o ddefgar tuag at pob math o bethau. Sdim ots os nad yw yn ysgrythurol, sdim ots os nad oes yn parchedig ofn yna. Ond beth am i ni'n neud fel ad Pedr? Dyma beth i chi'n neud, i chi'n dewis y byd, i chi'n dweud croeshoelio ef. Yn gweddi yw fod yr ysbryd glân yn gweithio ar eich calon a fod y neges o'r diwedd wedi cyrraedd y galon a'i fod yn bersonol i chi. Efallai bod chi'n teimlo nad oes neb arall yn gwrando ar wahân i chi, efallai ymdeimlo felly eich bod yn dechrau teimlo ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, eich bod yn gweld bod eich gwrthodiad chi o Grist, yr holl freintiau cawsoch chi, yr holl gyfleoedd a gawsoch chi, hyn oll pan gawsoch chi'r dewis, Iesu Grist, yr Efengyl neu'r byd, o gafodd yr Iddewon dewis, Barabas neu Grist. A beth wnaethon nhw? Dewison nhw lladdwch Crist. Rhyddhewch y llofrydd. Mae'n warthus yn diwedd. Dwi'n ddim yn gwneud dim synwyr, ond mae'n gwneud synwyr ysbrydol, achos dyma be mae'r byd yn gwneud. Mae'r byd am ddewis yr hyn sydd yn farw, yr hyn sydd yn ddrwg, yr hyn sydd â gogwydd a thregioni. Ambell eich dweud, ond mae'r pethau yma'n dda. Maen nhw'n foesol yn ôl chi, ac chi'n dweud sut allwch chi alw hwnna yn farwolaeth. Ond dyma'r broblem. Y mae pechod, ambell waith yn ymddangos yn eis wedi lygru. A bydd yw dewis y byd trwy'r amser yw yr hyn sydd yn gogwyddio tuag at bechod. Dyna'r dewis bob tro, y gwrthodiad o Grist. Dyna beth mae'r byd yn ei wneud, a dyna beth mae'r rhai wedi wneud nawr sydd yn gwrando. Ond o'r diwedd efallai bod yr ysbryd glân wedi dangos yn i chi. Eich bod chi wedi dewis y byd a phechod a balchder gweithredoedd da. Ein gweddi nawr yw fod yr ysbryd glân yn peri'r neges hon fel adeg Pedr, iddo'ch dwysbigo chi i'r byw. Eich gyrru at droed y groes a gweld beth nath Iesu Grist drostoch chi. Dyna ein gweddi. Dyna beth oedd Pedr yn ei wneud. Yr oedd yn pregethu ac yn anelu at y galon. Ac am iddynt weld i pechod, am iddynt weld i cyflwr. O, na fydd y neges yn eich dwysbigo chi. Wel, yn olaf, beth am lwyddiant yr Efengyl? Wrth bregethu'r gwirionedd. Wrth iddo gyhoeddi
Mae pechod o groesoelio'r Iesu wrth iddo ddangos iddynt y dewis a wnaethant. Iddynt dewis llofrydd o flaen tywysog bywyd. Dewis mae y byd yn dal yn ei wneud. Ac o ddewis y byd yn lle dewis Iesu Grist, o ddewis hyn nad yw yn wirionedd, cyn y gwirionedd, ond dyna beth mae byd yn ei wneud. Mae'r dewis yn cael ei rhoi iddyn nhw. Mae'r dewis yn anglir. Ewch at air Duw, neu gwrthodwch air Duw. Ceisiwch y gwirionedd, neu cariwch ymlaen yn eich balchder chi. Ac wrth wneud hyn, fydd yn gosod yn eglur iddynt yr hyn a wnaeth Crist dros. Dyma beth na'n Peder, fydd yn gosod. Dyma beth wneithoch chi, fe ddewiswch chi lofrydd. A fe laddwch chi tywysog bywyd. Fe ddewiswch chi'r byd yn hytrach na'r Efengil. Ac yna mae e'n mynd ymlaen. Ac fe ddangosod beth nath Iesu Grist drostyn nhw. Yr hyn a wnaethon nhw oedd ceisio lladd yr Iesu a tywysog bywyd, ond neges a geir ganddo i Dduw ei tadau hwy o gyneddu ei fab trwy'r atgyfodiad cododd o'r bedd yn fuddugoliaethus. Dyna be mae am dweud wrthyn nhw. Fe fethon nhw yn ei hymgais. Ni lwyddant i dawelu'r Efengil. Fe brofodd Iesu Grist mai fe oedd y Meseia. Fe ddangosod iddo ffordd i achodwriaeth. Ac iddo agor ffordd i achodwriaeth ger ei bron. Y ffordd y proffwydodd Eseia amdano. Dyna be mae Peder yn neud. O, dyma i chi, fe nath hwn goncro'r bedd, ond fe ddath ac fe wnath popeth y proffwyd amdano. Hyn oedd Peder am ei ddangos, yn hyn i gyd, yr oedd yna obaith iddyn nhw. Dyna beth mae eisiau gwneud. Pan ni'n pregethu am bechod ac argyhoeddiad o bechod, nid y bwriad yw i lorio pobl a'i cadw nhw fyna, ond wrth wneud hynny, eich bod yn gweld nawr bod yna obaith. Fel yr emyn, pan oeddem ni mewn carchar tywyllt i rhoist un o leini nefol. Dyna'r pregethu'r Efengil. I ni am i chi weld eich bod chi mewn carchar tywyllt i, ond yna bod goleini'r Efengil yn goleio'ch enaid. Yr oedd am iddynt weld bod na obeth iddynt. Ei bod yn eog o ladd yr Iesu, yr oedd gobaith. Os i Dduw atgyfodi'r Iesu o'r bedd, yna hefyd felly gall roi bywyd i'w lofruddion. Dyna'r gobaith. Dyna yw neges yr Efengil. Fe mae yna obaith i'r rhai sydd wedi gosod Iesu Grist ar y groes, sef chi a fi. Dyna trwy'n pechod, mae bob un o'n pechod ai ni yn hoelio Crist i'r groes. Ond y gobaith neges yr Efengil yw hyn. Os i'r Iesu atgyfodi o'r bedd, fe all hefyd ein hatgyfodi ni. Gall atgyfodiad ddod i'w heneidiau marw nhw hefyd. Bod na obaith i'r pechadur gweithaf oll. I'r pechadur mwyaf caled, bod na obaith i chi. Pa bynnag bechod i ni wedi wneud, bod na obaith i chi cael maddeuant. Yr ymdrechon yr Iddewon ar un drwg ac ymdrechon y byd i dywelu'r Efengil, fe lwyddodd yr Efengil, fe goncrodd yr bedd, fe ddangosodd bod gobaith wrth ddod at hwn, wrth ddod at yr un ar y groes, wrth ddod at yr arglwydd Iesu Grist, yr un a gyflawnodd yr holl ddeddf yn ei lle nhw, yr un a fi byw bywyd perffaith, yr un a gymerodd y gosb am ein pechodau ni yn ein lle ni ar y groes, yr un a dywallodd ei waed fel y gallwn ni cael ein golchi'n lan. Be mae'n dweud wrthyn nhw, wrth ddod at hwn, mae yna obaith a rhaid credu, adnod 16, a'i enw ef, trwy ffydd yn ei enw ef. A nerthodd y dyn yma welwch ac adweinwch wi ar ffydd yr hon sydd trwyddo ef a roesydd o ef yr holl iechyd hwn yn eich gwydd chwi oll. Yn eich gwydd chwi oll. Chi'n ei weld e. Trwy ffydd yn yr Iesu. Yr un a laddwch chi, ond yr un a fi byw bywyd perffaith tywysog bywyd, yr un a addu'r groes, yr un a dywallodd ei waed, yr un a nadlodd yr anad lolaf honno, ond yna'r o tridiau iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus o'r bedd. Hwn a brofodd mae fe oedd y Meseia, ac mae iachawdwriaeth i'w gael trwy ddod ato fe, i weld bod wedi byw bywyd perffaith i chi. Dyna be mae wedi gwneud, y byw bywyd perffaith, cadw'r ddeddf, beth yw pwrpas hwnna i ni nawr os ni'n ceisio dod i Gristnogion i'w hyn?
Fedrwn ni ddim fod yn berffaith i fynd yn efoedd, ond mae Iesu Grist wedi wneud yn ein lle ni. Mae fel petai, mae clogin ganddo fe o'i berffeithrwydd. Ac wrth ddod yn Gristion, beth sy'n digwydd? Mae'n rhoi ei glogin i ni, clogin o'i gyfiawnder. Mae'n gorchuddio ni'n llwyr. I ni dal yn bechaduriaid, ond i ni'n bechaduriaid sydd wedi derbyn o'i gyfiawnder ef. Mae'n gorchuddio ni'n llwyr. Yng ngolwg Duw, be mae'n ei weld? Nid ein pechod ni, mae'n gweld perffeithrwydd Crist. Ond beth am y pechod yn amdano ni ar staen? Mae wedi golchi fe ffwrdd trwy waed, a mae waed e mor bwerus. Mae'n golchi'r staen tyfnach, mae'n maddau pob pechod. Ac felly mae ef, Iesu Grist, wedi cymryd y gosb. Cymerodd e'r gosb ar y groes. Yn ein lle ni. Dyma ryfeddod yr Efengyl. Mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan i ni. Ac felly beth oedd Pedr am i wneud oedd anelu nhw nawr i ffwrdd o'r gwirthiodd wedi digwydd. A mae'n dweud wrth nhw, beth ych chi'n eog ohono, yw'ch balchder a'ch pechod. Ond nawr ar ôl i chi weld hynny, dewch at Grist sydd wedi delio gyda'ch pechod. Mae e'n gallu delio gyda'ch pechod chi. Mae yna gobeith os credwch chi. Mae'n mynd ymlaen i egluro adnod 19. Edif ar hewch gan hynny a dychwelwch fel y dileir eich pechodau pan ddelo'r amseroedd i orffwys o olwg yr arglwydd. O, edif ar hewch. Pa beth am newch chi te? I orffen. Beth i chi fod i wneud? Beth am y ceisiwr? Lle dwi ddim yn gwybod os yw yn Gristion, dwi ddim yn siŵr ddim yn gwybod dwi ddim yn Gristion, a mae amlwg yn Gristion. Beth i chi fod i wneud? Yr un crefyddol, yr un sydd erioed wedi bod yn crefyddol. Pob un maen nhw'n yr un cwch i chi tu allan i Grist, ond mwyn dod yn Gristion, beth sy'n rhaid i chi wneud? Dewch at Grist, edif ar hewch, cyffeswch eich pechod, a chredwch fod yr hyn a wnaeth Iesu Grist yn ddigonol i chi. Ond wrth ddod, mae yna wyrth yn digwydd, y mae'r ysbryd glân yn rhoi rhodd o ffydd i chi. Rhodd yw'r ffydd achubol. Chi ddim yn gallu credu ar wahân i hynny, ond mae'n ddirgelwch. Sut mae'n digwydd? Mae'n amhosib i ddisgrifio, ond mae yna rhywbeth wrth ddod a chyffesu. Mae'n rhoi y gallu i chi ymddiried eich enaid, bod chi gallu credu. Mae'r Iesu wedi maddau fy mechod i, mae wedi fy ngolchi fi'n lan, mae wedi gorchuddio ei gologin o'i gyfiawnder ef, ac mae'r baich yn syrthio oddi ar yr enaid. Ac mae'n cael ei osod ar y groes a'i hoelio ef, neu mae'n cael ei daflu cyn belled ag yw y dwyrain o'r gorllewin. O, sut mae'n digwydd? Mae'n ddirgelwch, ond mae'n digwydd. Edif ar hewch a chredwch. O, dyma'r broblem yr eglwys yn ei wynebu heddi. Dyma'r broblem y mae pobl cryfeddol yn ei wynebu heddi. Dyma'r broblem y mae pobl sydd yn anffyddwyr yn ei wynebu heddi. A newch chi droi at Grist y Beibl, Crist sanctaidd, Crist cyfiawn, Crist y groes, neu a ddewyswch chi grefydd farwedd, broffes wag, dewis llofrydd fel Barabas, a ddewyswch chi'r byd. Dyna'r broblem. Mae'r dewisiadau yma does, mae yna ddewis, a mae'r byd wastad yn mynd ar hyd y trywydd yna, at yr hyn sydd ddim yn fywyd, ond o, na fyddwch chi'n dod at Grist. O, na fyddwch chi'n edif ar hau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddiwydion diri yma, mae'r neges yma yn llawn gobaith. Gobaith sydd trwyddi draw. Mae Pedr yn mynd yn syth at y pwynt. Mae roi'r cyfan sydd yn angen reidiol ar ei cyfer nhw. Mae gobaith i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Eithir chwi a wadasoch y sanct a'r cyfiawn, ac a ddei syfasoch roddi chwi wr llofruddio. Eithir chwi a Tywysog y bywyd a laddasoch, yr hwn a gododd Duw o feirw, o'r hyn yr ydym ni yn dystio. Yr oedden nhw'n gallu tystio i hwn. Mae yna gydernid yma'n does. O, mae yna gydernid. Mae yna gydernid yn y neges. Dyma sydd yn wir. Ac o na fyddwch chi'n dod i gredu yno ac edif ar hau o'ch pechod. A'i enw ef, trwy ffydd yn ei enw ef a nerthodd y dyn yma. A chi'n gwybod beth, dyna be fydd yn eich nerthu chi hefyd. Y cawn weld gwyrth yno chi, os dewch chi at droed y groes. A cyffeswch bod chi ddim yn gallu credu. Cyffeswch bod chi wedi trio credu. A gofynnwch i'r arglwydd o maddau fy anghrediniaeth. Ac wrth ddod felly, pan yn dod yn llwythog, yn flinderog,
yn cyffesu ein balchder, yn cyffesu ein bod ni wedi gweiddi croeshoelio ef, wrth gyffesu ac wrth ddod y mae'r ysbryd glân yn tywys ein traed. Ac fe fydd diferion y gwaed yn llifodd ar y groes. Ac fe fydd na olchiad llwyr. Fe fydd na faddeuan llwyr. Ac fe cewch wisg perffaith, clogin cyfiawnder Crist. Ac fe fyddwch chi felly neiddoedd o fydd rhodd yn cael ei roed i chi. Fe fyddwch chi'n cael eich galluogi i gredu, fydd y baich yn mynd. O na fyddwch chi'n dod at yr arglwydd Iesu Grist, tra fod yn agos, tra fod ar gael. Galwch arno ef. Gadewch i ni weddio. A nawr bydden ni ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.